Selanjutnya, kalau anak kita radang, ya, flu, batuk, ini cara melakukan terapinya. Anda melakukan terapinya di belikat sebelah kanan, ya, belikat sebelah kanan seperti ini, samping tulang belikatnya, lalu belikat sebelah kiri. Cara melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini, kanan dan kiri. Anda tempel di samping tulang belikatnya, tempel, tekan. Tujuan kita menekan supaya kita bisa membenturkan. Tujuan kita membenturkan supaya terjadi penguraian penyumbatan. Dengan sumbatan terurai, darah lancar, nutrisi tersalurkan, oksigen terkirimkan, maka persoalan anak kita bisa teratasi dengan cara yang alami. Ini untuk yang di sebelah kanan. Begitu juga lakukan untuk yang di sebelah kiri. Cari tulang belikatnya, tekan samping tulang belikatnya, benturkan ke tulangnya, gerakannya seperti orang mendadak. Bagi sahabat sehat yang melakukan terapi ini, Anda tidak usah khawatir, ini jenis terapi yang aman, mudah dipelajari, dan minim resiko. Lakukan hal ini 15 menit sampai 20 menit untuk anak Anda agar sehat dengan cara yang alami. Bagi Anda yang ingin sehat alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.